Nyabete, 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 Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari namang'ana eh. Nyabete. Nyasae, noroche, noroche buna ebirengererio bire buna obogima bwabeire. Nyuma ya ogoteseka okoumia enkoro ase egeka kia omwaka na enusu, na omwaka na omwaka na emetienyi kianda, nyamusi oyo naende, oyo oko okoreta chiripoti chia okogosa, chiripoti chia ogoichania, ng'a omwana noyo one. Lakini ko, mwana ere na eriraika, togokana mwana, togokana na na moibori oye ekogera togwancha togwancha mwana otige omoibori, gose otige ng'ina, yaya onye gokobancha okobancha bonsi lakini naende bono naki naki ngokora manye ekeene ng'a omwana oyo, noyone enchera temo. Obeke oboremereri boria kwabwate korwa kare, esukuru nimaete amang'ana namange agochia tokora. Esukuru narenge emiaka terarera minto korwa okwo, bono nimaete kera egento kero. Na bono iga nabo oratebe rende ng'a ng'o otagete gokora maybe esukuru okore na omosani, tingogokania lakini nare koragotebie orabeka ebirengererio biago bionsi ase amatemo, oroche bono ngochia more gokora kogenda gochia gati then mokore final exam. Mogokora final exam, otaeteti omanyete naro buna aro na amang'ana amakong'u. Bono otakeire obeke ebirengererio biago bionsi ase ebitabu then ebinto binde bimanye kobwatia baadaye. Tobwati omorindo bwa abanto, nabo okonyora onde mwabo obae efamiri yabo eye estyle gete, agwo nabo akogenda akore ki? Anyore egento aegwe nonya abaibori babwate chibesa bamorigerie egento akore ekeng'ao moigwere nonye na ebiasara, aye bono iga iga, eise komochani ng'a bono kwagure, gaki torochi nonye na intwe twetete lakini nonye tore isiko aa. Bono egento ogokora, karaeta kwanza, nocha obere isiko aa otebe naki, nigo nganyete ki? Egasi. Togwa oche isiko aa, bono abwo okonyora tobwati nini, bono oteme kabisa. Riko bono igo ocha gotosoma, oroche nakorete esukuru buya, omogaka nakorete buya, omogaka ere torochi bono nachia akanyora ekebago, tokomanya mambia ninche nkonyora, aye bono omanye korwa obo, abwo tekoroma, bono inche nare kogosaba, okore omokia. Na kende gegokomina esukuru, aye aka esimu teba naki, ntagete gento geke na geke. Nabo ngoecommit erinde nkenyore, tobeke ebinto bibe buya, onyore chingaki ching'ororo chiogokora ki? Chiogosoma. Ayio naro nare gosaba. Bono nakoigure, naigure kera egento. Bono aba, ntaraenda egento gentete ngotebia, the moment gwachakire gokora egento, gwasukire iga gwa plan this is what ntagete gokora, kora ekio, mang'ana okoirana magega, kwanyure. Aya, inche naragotebirie bono, tiga ng'ende, chinsa ngontiga chikarende gose. Okay, bono aye iga buya lakini siete kwagire rende, na esimi eywo orusie abwo because Nanyerusia. nabo erabe. Tiga inwe ng'ende gochia, inche mbake naende mwang'akera esimi mogokanya mbakire naende timbwati credit ya esukuru. Enda tata kora omokia. Omokia noro totaete. Naende ombekere ebese rwante ime igaa. Ekero kwarorire kwaiyire kwabeire buya, egento ogocha gokora, igo na omosani oyo more komo na abasani bande, emokobekana amo inwe, inwe mweka aba mokoegeriwa, gose banaye bweka? Aye abange toro tokoigwa. Abange more. Bas bono rigia iga abwo ase abwo abange, rigia omonto oroche ng'a oyo, oyo nabwate nabwate etalanta, nabwate obongo bwa okorosia gento gete. Bas ekero mwabekanire, etoke ng'a oyo namaete korosia engine, oyo namaete koobeka estima ase ase ekwerende gokora wiring ya egari, oyo namanyete kende, oyo namaete koo ko ekero egari yabandekire namaete kobandora, panel beating namanyete, oyo namaete goaka erangi, mobekane amo mweka ng'oora oria okobegeria atakorete ki? Atamanyeti. Ekero mogocha konyora ng'a bono mwabeire buya, bono rirorio nabo mogocha koo kobekana amo erinde mo erinde moigore nainwe egari chikenu. Muna korigia ase, omanyete namorigia nonye na orosana ime, abanto bagocha kobarigia omanyete. Ase eng'encho bono mokoba abanyagi bono mokoba abanyagitari, omonto omorwaire akogenda mpaka nyagitari achie kobweniwa, naye omonto akoimoka na egari yaye korwa iga iga, oteba aria ase nkoenda noo nkoenda achie gokorerwa iga egari yane egochi koroserwa. Igo nabo okonyora ng'a mwe mwerosirie mwabeire boronge, naende na nyasaye oyo nere oyo nabo okonyora obakonyire, erinde omoerio oye moche konyora mwabeire nainwe abanto. Ase nintagete yane aye obe omonto, mosuke inde nduuuu. Tochenche noo omochie. Mochenye, bono nabo togocha gotigara tore ekabira eri ribati rire ekabira iga rioka ng'a ase ninche nintagete nainche muna nainche moche monkonye. Omochie goika tochenche aa. Ase igo omwana one bono, ayio ayio nago ayio ayio bono ayio naro bono amang'ana bono aya ndagotebie, naende komono naende, naende chisabu chimbe nachirochio. Aria iga aria ng'onyore, nimanyete abana mbare iga aria nkorara, abande okonyora bakoo ekero ngochi goeta iga kwanyora babwate chinyasore bako nachi bakobuta bakoba bago bagokia emerero obo, nkume ng'aki ng'aki bono abana, amarwa baria bakonywa nchomanyete aye buna ore omwana one, okorora nga aiga nka seito iga aiga bwane iga aiga, amarwa nkonyugwa are, enyasore ere abanto nkonywa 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 bare. Igo bono naende chimbesa ocha konyora ng'a naende bono gwasoire chisabu chimbe, naende bono chinyasore nachio okare kwang'otera, naende amarwa naro bono okare ko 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 ebio bwatoka. Bono beka ebirengererio biago ng'a nigo otagete obe omonto, naende amang'ana nabo okoba omonto. Eh, ense eye nabo ebwenerete bono okomenya enchera kabira eyio. Kwarorire? Egento egetang'ani okoira na eripoti ase epolisi. Ekero gwaikire ase eripoti ase epolisi, gwa explain, kwarika egento gekorokwa kwaegwa egento gekorokwa AOB. Omogambi, imbuya ogokwana sana, imbono, eh kogera narengereretie iga, iminyoke gochia ase eserekari, ande akonyore omwana oyo akare omoiseke ominto, gose aakare ande, ase abasani baye, ekogera oyo na omwana obwate abasani nere na omonto omonene are. Nkateba ng'a tiga ndaramorigie manually, manually bono nanyekore, bono naisanekire na manually na echinguru chiria chiane buna naika gokoeresa, bono nairanire ase okoboko gwa eserekari. Bono okoboko gwa eserekari kware gogokonya mapema riria, kwarorire? AOP ekorikwa within a span of 24 hours, kwarorire? Yaani rituko ritarahera, kwanyora yatoka ng'a kwarikire AOP yao, gwatwarire ebinto bionsi pi. Nario ekero ekesi kegotoka onye omonto ogaitire, gekoigorwa iga. Bas, enamba ya esimi, yatoka ng'a nero. Esimi yaye, onye gegochia gotoka ase kagwete, yatoka ng'a omonto naro atang'anete goaka. Kwarorire? Korwa abwo, omonto oyio echain yabwatwa gocha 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 gocha, onye na amakweri, abanto basombu, basombu koenda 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 koenda. Mpaka obomaene bwatoka ase eserekari ng'a amaene omonto oyo nonye oitire, abanto aba mbare involved, abanto babwatwa. Obwo nabwo obong'aini bwa eserekari. Kwarorire? Lakini ong'e korigia omonto manywa riga manywa riga, bas, onye manywa riago kware komorigia kware gocha bwa omogambi buna gwachire rero, buna gwachirwe rero bwa omogambi omweri, omonto osirire okoe ID eywo ogende polisi orike eng'oki. Then mani ogotebia abamura bono bugia esiringi, ase eng'encho esimi ya omonto omonto oitire aro teri gosoa. Tari aye bweka obwate omochando omong'ina, gose enyaroka yane inche asire korwa. Omogambi, Ekeene. Abana aba batochandire, abana batochandire, lakini ere ekero nachia korigereria nkarora ng'a na emiaka, omanyete emiaka nere egoika abana abaiseke na enyaroka ya minto buna yantebia ekiagera emiaka ya nere abana abaiseke bagoika, yaani omwana oyo omoiseke agochia korigereria sobo orore ng'a sobo yabeire embe. Karatigwe omogambi, omwana ogo agasira. Ogoteba ng'a ritang'ani ogochakera, aye ng'ai kwaripotetie ekesi eke, okweriboteretie aye omonyene. Bono gaki omanyete omonyagitari tokonyara kwerwaria. Eh. Inche aro ngatebia chinyaroka chiamwabo, enyaroka yamwabo, teba ngogoaka esimi, tema goaka esimi, baaka esimi esoa, baaka esimi erimigu, baaka esimi esoa, baaka eri erimigu. Bachia koigwa ng'a moiseke omwabo bakwana kwana, nkamanya aro, onye omonto oyo, omonto oyo tagotoka ng'a nakwete, omonto oyo omonyare ne nobongo agwo na gotupima naki abanto aba mbang'ancheti mbang'ancheti. Mpaka bono iga nyaroke inche ana korekana. Mpaka bono inche are korekana. Nachire koebereria nyaroke ya mwabo naki gaki, boiyani. Motebi nimwanchete ache iga iga nsobo ase taiyo ase taiyo agochia, eh, obotamero nka bore. Inche bono oyone, buna ondoche iga, inche mama kanisa, omwana oyo namorerete ekanisa, otatiga rituko erio erimo atachiete kanisa, naende tanya gotiga kanisa korwa obwana bwaye, eri rirorio nigo ambachete.